kama walipoasi, wakakata nguvu za mbinguni, wakasema nguvu za dunia zitawaletea bahati. Moyo siwezi kana vitu baya, teremse mvua ya mbingu, kitu kihai kitaisa. Akisema Yehova habadiliki, tujenge nyumba tujiokoe kwenye ghadhabu ya Yehova. Wakangusa nyumba ya Noa na nguvu ya mioyo yao, wakisema milima ni kubwa, watapanda wajiokoe. Wakaenda kula na kunywa, Yehova katokea Noa, kamwambia wakati umefika, ingia nikuokoe. Sikiliza, maji yalipoisha, hataleta kifo cha maji, bali ni moto wa milele. Bingu